Hello, mipite ho, avelin kahin lemkit uvin, tuni kho ahin, chika nunga, chulaiya tops um ho themkhat hi ana vekhom u hitin, ka room u hi light athim valin, light fitting ho kakichai naipouvin, hijongle, vethei dan dan in ana veu hitin, thim vang chu athim jep in, hijongle hichu kahin vetsah nom u ahin, amasapen a dingin, hiche. Kan kia thei le, kan kia ding. Tops ho hi i-ah lou le, a design hi akihe thei poi. Hiche ahin, anung lang jong eidong jiuvin, hiche ahin. Apon hi, iti sei dam, achom balbul tabanga khu um jeh ahi, ikhat ahin, chu khu ahin. Aban le, kaga seibe nom chu, aman ho hi, ijat chat chan ham chu, achat chat kahe jou ji poi, atam ji jeh ahin, aman he nom ho in description a jong number kahin koi kit ding ahin, screen a jong kahin koi ding ahin, chua chu, hin contact u hitin, kiphalam lou helin, hiche ahin, aman seh seh hi anom uva, ikilah lou u jongle chun akhoh pon na hin dong jing uvin kahin seipeh diu ahi ti chu kahin sei ahin, kasei banga chu atamjo reseller ahi ji toh, aban le, tops ho hi 10 val lang, 20 lang ahung hi teng le aman hi, hiche chat chat ahi ti chu ana ki confuse ji tan, hiti jeh a chu video a hi aman kahin sei ji lou ahin, hiche adil jong jao ahin, aban ni chan a dinga chu a pure white ahin, kihe thei lou ham kahe in, but hiche anung langa jong design um ahi. Anung langa jong design um a, ban le hiche. Ahoi dan hi. Abana jong, hiche lang khat na jong hi um ahi. Hiche khu ahin. Aban le, hiche. Mu thei ding, kimu thei ding nam kahe hiche. Hiche ahin. Ani channa a chu, aban le, athum channa a chu, akang mama. Akang mama ahin. Hiche, packing bol masanga iron kibol kit ding ahin. Ahivanga chu kakino phat na chu kahin mo vetsah jou ahi te. Aban. Hiche jong hi a design um ahin, kasei banga chu tops ho hi kia lou va hile kihe thei ji poi. This, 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 this. Hiche ahin. Ana kitang pha go ve. Ali channa a chu ahin. Aban le. Hiche vang chu ipi ham jong kimu thei te, kan anung lang ai khat kit toh hile. Hiche khu. Hiche vang kakia lut ding katahsan e. Kaneo lheh vangin. Hiche aban. Lace ahin. Aban hi tin kibol a kihe thei jep mai thei. Ai, ka la doh thei kit tapoi. Hiche ahin, hiche lang. Anoiya chu kihe thei beh hih in avom vang chu. Aban. A design anoi langa hi, a design chu hi. Hiche hin, ting, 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 ting. Hiche aban po. Hiche aban po. Aban. Satin chirong a hi, satin pon hi ahoi pa um le hin hoi cheh ding ahin. Chulanga hi satin ho hi ahoi kimu behseh lou. Ka kia thei di bahai, kia le a design hi phate kihe di hi a. Kia lou le vang chu kihe ji lou. Chulai hi butterfly. Ama, chia. Kei dinga phat na hile jo teng kan vetsah diu he. Vang a katah vang chu katahsan be poi, kei dinga phat di chu chu. Abana hi, hiche hi ahile. Suit ho chu ahin, amahon, customer hon ana kichoose u ahin. Chi, amasa a ho chu khimu. Kan vetsah. Amasa a ho chu khimu khep hi a, chi khimu hap lou vai. Chi khimu khep lou. Thei ta ahi o. Ti hi dia, apon ve. Chi apon ve. Ai. Ka le nga, ka jem tu na. Chi ahin. Hin ve da tan katin. Amasa ho toh ahin, apon bou hi akikhit. Apon akikhit thu hi ahin, aban le chulai a khimu kihap. Hiche pen toh chun ahin. Ka camera koi nang kho kitoh thei hi. Chuteng hi. Ajo teng kan kive thei la kan ve de. A full a i vet nom ba hile ti ka tu le chu kikhat thei poi. Chu chu in. Abana. Dinga chu. A design ajo a toh chun neo khat kibang thim e. Aban vang hi, aban po ahin. Chu aban po. Chu a belt jong hi lace ahin. Size ma hi alet thim thim a, alet len thim kit ahi jeh a hi a design jong hi dei banga imu thei ji lou. Chuvang chu camera chu a vah jing, atah a vang hiti hilou. Chu hin, aban le chu hi. Vet khop mai thei hitan, mangvom ahin, ajao jeh a chu kahin koi kit ahin chu hi stock a um hilou ahin, mi order jing le athot doh ding. Ti jeh a chu kahin, tu jan a hi, hiche video hi kahin sem ahin. Hiche design la a hi idei um ahile, ihin kisei thei u ahin, chua tua um ho vang hi mi a dingin ahi e. Chu design kibang in, chu jong. Chu hi ka thei di ba. Chu. Chu belt a jong hi ajem chi ahin. Chu hin. Chu vang chu. Chu kho hin. Hin vetsah da tauvin katin chu vang. Ka video jouse a imu ding ahin. Nana chim thim mai thei hitan. Chu jong hi, long bou. Hichu tabang hi i ah le bou design hung soh ji ahin. Iti a i ga koi ahile, ahoina ima jong kimu ji lou. Ban le. Chu jong chu. Apon hi soft tha jing a, hin summer a dinga anop di dan hi. Kihe thei ta, hi apon hi soft val a. Ya, le bou hung khe doh di tia. Tia hung khe ding ahin. Tua ajo a sangkhol toh chun pon ve chu kan vetsah diu ahi tua. Chu, amasapen kei dinga hi. Neocha khat vang chu len jep e. Chu ahin. Chu pen hi ngong a khi u ahin. Ka ngong chom val jeh a chu kahin khi lou ahitan. Aban le, chu ka pon ve hi Singapore a patna nungah fel tah. Nungah khat in eihin thot na hin, amin vang kasei doh lou ding. Akibang chat chat thum ahin, ahoisel in. Kei kaneo jeh ahi, kei dinga themkhat le, themkhat jong ahi e. Chulai hi kisip tuh ngai ding ahin. Ahivanga ajem ho vang hi kadei chet in chulang hi plain ahin, chulang hi ajem umlou. Ti ato a, ato be um ho khu. Mi neo kihi jeh a hi ei dinga hithei ji ahin, chulai seh seh a hi. Kilom sel ka, sangkhol toh hi di di hin. Kilom sel jingin. Amasapen a dingin. Chi ahin, abana kan vetsah kit. Ani channa a dingin, chi hi, kei dinga vang chu, alen jep jep in kei ka shoulder hi chulai hi, aneo va neo ahin. Chi ahin ponve toh jong kilom sel in. Kakipah uve, gift hoitah hi, nei, eihin pe uva Singapore nungah nu. Kathum uva, khat teni thakhel in jong kipa thu kahin sei. Chi ahin. Kilom sel jing sangkhol toh. Abana hi kei a thei um ang a um le kan vetsah kit diu. Chi kei dinga ka shoulder aneo val jeh a hiti um ahile neo khat, ai khat dan a um ahin. A size kitoh hon kei a leu vang chu ima boi lou de. Achaina a dingin, chi, ka ding kimut ta he. Achaina a dingin, chi ahin. Ti mu thei na mong ka. Hichan hitan tin tunia video kahin sem, video jong abul a pat achai chan ahin vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, aban lang teng la na kimuto kit tau hitin, chukit le a kahin sei bangin, hiche von tops ho hi, a price hiche hiche hiti chu details a kasei jou ji poi, neina hethem uvin lang, koi tabang ahe nom um uva ahile, kiphalam lou helin, description a number kahin koi a, hoi hin doh jing thei u ahi ti chu kahin sei ahin. Tunia video kahin semna hichan hitan tin, aban video teng na kimuto kit tau te. Kanin.